Nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus li uas hnub no kuv dab neeg Hmoob los kuj tseem muaj zoo lub caij nyoog tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg Hmoob channel dua. Nyob li hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los mus npaj tau txoj dab neeg kab toog uas nyob li kab toog ntu no ces kuj yog ntu 18 kiag lawm thiab. Kuj yog kuv yuav muab tham los mus txuas rau ntu 17 uas kuv twb muab tham cheem tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob li kab toog ntu 18 no kuj tsis ib ntu ntev ntev kom txaus peb mloog mus li ib chim los yog ib tsam, tiam sis tshuav yog ib ntu luv luv txaus peb mloog laug caij laug nyoog mus ib nyuag pliag xwb. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj cov yaum tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntev los koom nrog rau kuv nyob li kab toog ntu 18 no, lub sij hawm thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Thaum lub sij hawm uas Toog thiab Nkauj Rhia nkawd tau poob dej thiab raug dej tshoob, thaum kawg Toog thiaj li rov qab rub tau Nkauj Rhia nkawd ob leeg tawm los rau tim ntug dej tim no. Thaum uas tawm tau tim ntug dej no lawm, ces Toog thiaj txawm rov qab ev Nkauj Rhia los mus rau puag pem toom kev uas yog toom kev uas hla ntawm tus dej no. Thaum uas Nkauj Rhia thiab Toog lawv los txog rau puag pem kev pem no lawm, ces Toog thiaj txawm nrog Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam lawv thiaj txawm rov qab mus ntxiv rau tom hauv ntej, vim hais tias ntshai tsam ib pliag tsaus ntuj ces lawv mus tsis txog deb thiab. Yog li ntawd thaum no Toog thiab Nkauj Rhia nrog rau Nkauj Rhia niam, lawv thiaj li maj nrawm nroos mus dua. Thaum lawv mus mus ib hnub kev lub hnub qaij nroos, thaum no twb thaj tsam li cov neeg uas los liaj los teb zom pes zaws lawm. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia nrog rau Nkauj Rhia niam, lawv txawm taug kev ib hnub lub hnub qaij nroos, ces lawv thiaj li txawm los txog ntawm Hmoob Daim Qub teb. Thaum uas lawv los txog ntawm Hmoob Daim Qub teb no lawm, thaj tsam li Hmoob Daim Qub teb no, Hmoob twb muab tso tseg tau li ib lub xyoos ntau lawm, tiam sis tseem tshuav lub tsev teb uas nyob rau kiag ntawm qab ke, nws kuj tseem zoo pw, kuj tseem zoo so thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuj tseem zoo nkaum tshav nkaum nag kawg nkaus li, thiab lub tsev los kuj tseem tsis tau puas npaum li cas thiab. Tiam sis tej nroj tsuag ib puag ncig ntawm lub tsev ntawd mas fab fab kawg nkaus li. Ces thaum no Toog lawv los txog rau ntawm Hmoob Daim Qub teb no, ces Toog thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam hais tias, Ob tus muam Nkauj Rhia thiab phauj, tam sim no peb twb los txog rau ntawm Hmoob Daim Qub teb no lawm. Tej zaum zos Hmoob nyob tsis deb lawm thiab xwb, tiam sis cov yog txoj kev uas kuv txiv coj kuv tuaj, mas ntawm Hmoob Daim Qub teb no mus rau puag tom Hmoob lub zos, mas kuj tsis yog ze kiag li thiab. Nws kuj yog tias nyob ib qho deb kawg nkaus li. Tseem yog hla lub roob no ntxeev sab nraud, mas thiaj li mam yog lub zos Hmoob. Tiam sis tam sim no kuv saib zoo nkaus li twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces cia hmo no peb so nyob rau ntawm lub tsev teb no ib hmos tso, es tag kis peb mam li rov qab mus dua. Thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm teb rau Toog hais tias, Ua li ntawd mas me tub, kuv tus me ntxhais wb ces nrog koj los xwb. Koj hais li cas ces wb yuav li ntawd xwb. Koj hais tias kom so los wb so, koj hais tias kom mus los wb mus xwb. Ces thaum no Toog thiaj teb rau Nkauj Rhia niam hais tias, Yog li ntawd ces phauj, txawm li cas los twb yuav tsaus ntuj lawm, Nkauj Rhia los nws mob mob nws sab ceg li ntawd thiab, Txawm hais tias peb mus los ntshe tsis tau txog tom zos Hmoob xwb ntshe tsaus ntuj lawm, ces txawm li cas los ntshe hmo no peb pw ntawm no ib hmo tso na. Ces thaum no Toog thiaj txawm muab Toog lawv cov nra txo tsuag tsuag rau ntawd. Ces thaum no Toog thiaj li nkag kiag rau hauv lub tsev teb, mas lawv lub tsev teb no lawv ua kiag rau nram qab ke xwb, ces txoj kev uas dhau mus dhau los ces los kiag ntawm Hmoob qaum tsev li ib dag ntau pem toj zog xwb. Ces lub tsev teb ces txawm ua kiag rau nram qab ke xwb. Ces thaum no Toog thiaj li txawm mus saib kiag rau ntawm lub tsev teb, Toog thiaj li qhib kiag Hmoob lub tsev teb no nkag kiag rau sab hauv, mas twb nphob nphob lawm, tej cub tshau ces twb nphob xuav lawm xwb. Thaum no Toog mam saib saib rau lub tsev teb no, kuj yog ib lub tsev teb uas tseem zoo thiab, thiab tsis tas li ntawd lub tsev teb no yog ntuj los nag los yeej tsis ntub yus li. Ces thaum no Toog thiaj txawm tu tsuag tsuag lub tsev teb no tag nrho thiab Toog thiaj txawm thau Toog rab ntaj los mus luaj tsuag tsuag ib puag ncig rau ntawd kom nqhaj. Ces thaum no Toog txawm luaj tsuag tag li no, ces Toog thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam hais tias, Tus muam Nkauj Rhia thiab phauj, tam sim no kuv twb luaj tau li no lawm, ces nqa cov nra los rau hauv no. Ces thaum no Toog thiaj li mus pab tus muam Nkauj Rhia thiab tus phauj nkawd ob leeg nqa kiag cov nra coj los tso pawg lug rau hauv lub tsev teb. Ces thaum no Toog thiaj txawm los rauv tsuag taws ua rau lub qhov cub cig plaws xwb. Ces thaum no twb pib tsaus ntuj zem zuag lawm. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia lawv txawm nyob rau hauv lub tsev teb no, ho Toog tus xob nees ces Toog muab khi rau sab nraud lawm. Ces thaum no Toog thiaj mus txiav tsuag tsuag tau kiag ib tsuag zaub nees los txog, thiaj muab pub kiag rau Toog tus xob nees noj, vim Toog yeej paub hais tias los ib hnub kev deb deb li no, ces ua rau Toog tus xob nees nws tshaib tshaib plab thiab sab sab kawg nkaus li. Ces thaum no Toog thiaj mus txiav tsuag tsuag tau kiag ib tsuag zaub nees coj los pub Toog tus nees tag. Ces thaum no Toog lawv thiaj li txawm sib pab ua hmo noj tsuag tsuag tag. Lub sij hawm thaum uas lawv tab tom noj noj hmo ntawd, mas Nkauj Rhia nws txaj txaj muag rau Toog kawg nkaus li. Mas tsuas yog tias Nkauj Rhia nws nyiag ntsia Toog xwb, tiam sis Toog kuj tsis nco qab pom hais tias Nkauj Rhia nws ntsia Toog li cas thiab. Tiam sis Toog kuj tsis nco qab faj txog hais tias Nkauj Rhia yuav ntsia Toog thiab. Ces thaum no Toog txawm noj noj mov tag, ces thaum no Toog lawv noj mov tag nrho xwb, ces lub ntuj twb tsaus dub nciab lawm xwb, yeej zeem neeg tsis tseeb li lawm. Mas thaum no tsuas hnov tej kab tsaus ntuj quaj mas nrov zig ziag ntawm tej tuaj, mas tsuas hnov cua tuaj txias zias xwb. Thaum no Toog thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam hais tias, Ob phauj, tam sim no lig lawm thiab, thiab tsis tas li ntawd los peb taug kev ib hnub sab sab li no, ces cia yog neb sab ces neb kav tsij pw ua ntej na, kuv nte taws ib pliag ntawm no kuv mam li los pw. Ces thaum no Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam thiaj txawm hais rau Toog hais tias, Ob me tub, yog tsis xav li cas no peb kuj los pw ua ke los mas. Thaum no Toog thiaj hais rau Nkauj, Ob, kav liam tsis ua cas phauj, cia neb tsij pw ua ntej, es ib pliag no kuv mam pw lawv qab los yeej tsis ua li cas li. Ces thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm hais rau Toog hais tias, Ua li mas me tub, yog li ntawd ces kuv tus me ntxhais wb pw ua ntej los. Ces thaum no Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia nkawd txawm pw lawm. Thaum no Toog txawm mus lob tau ib tsuag taws coj los cia rau hauv tsev. Ces thaum no Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam nkawd twb pw tsaug zog lawm, tiam sis Toog yeej tseem tsis tau pw li. Thaum no Toog tas zog tsij taws rau qhov cub, mas ua rau qhov cub mas cig loj li loj xwb, vim Toog yeej ntshai tsam hais tias tej hav zoov nuj txeeg li no, tej Hmoob tej qub teb li no xwb, ntshai tsam lawv muaj dab muaj tsov muaj neeg phem li cas tej thiab. Ces thaum no Toog txawm zov zov twb lig tsam lawm, twb thaj tsam yav ib tag hmo nyov ntawd lawm ntag. Ces thaum no Toog thiaj txawm rov qab thau tau Toog tus nyuj ciab los txog. Ces Toog thiaj txheev tsuag tsuag khawv koob tsa Toog tus nyuj ciab kom ciaj sia. Ces Toog thiaj rov qab muab tso ya ncig ib theeb tsam ntawd zov Toog lawv dua. Ces thaum no Toog mam li nce chaw pw. Ces thaum no Toog lawv pw pw ua cas tos Toog nco xwb, ces Ces ua cas Nkauj Rhia niam twb sawv los rauv taws thiab twb pom pom kev lawm. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia thiab nrog rau Nkauj Rhia niam lawv thiaj li sawv los npaj tsuag tshais noj tag. Ces thaum no Toog thiaj li txawm hais rau Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia hais tias, tam sim no twb pom kev lawm ces peb cia li maj maj mus, tsam ib pliag peb ho mus tsis txog rau tom zos Hmoob thiab, vim qhov no rau tom zos Hmoob tod nyob ib qho nyuag deb tsawv thiab. Ces thaum no Toog thiaj li hais rau Nkauj Rhia hais tias, yog li ntawd tus muam Nkauj Rhia, es koj saib ceg tej zaum yuav kheev zog lawm tib. Thaum no tus ntxhais Nkauj Rhia thiaj txawm teb rau Toog hais tias, twb zoo zog lawm. Ces thaum no Nkauj Rhia twb mus tau kev lawm. Ces thaum no Toog thiaj li txawm hais rau Nkauj Rhia hais tias, yog li ntawd ces zoo mas. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia nrog rau Nkauj Rhia niam lawv thiaj li txawm npaj tsuag tsuag lawv cov nra, lawv thiaj li rov qab mus ntxiv. Thaum uas lawv mus txog rau puag tim ntug teb, ces kuj muaj ib tug ciav dej ntws kiag pem qaum kev los thiab. Tiam sis tus dej no kuj yog tus dej uas tsis loj, tsuas yog ib tug dej me me xwb, koj tuam ciav rau ces tab tom zoo zoo ce haus ntawd xwb ntag. Ces thaum no lawv los txog rau tom kev ntawd, ces Toog thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia tias, ob phauj, peb twb los txog rau ntawm no lawm, ntawm ntug teb no los kuj muaj dej thiab. Ces cia nej nyob ntawm no tos kuv ntxuav tes ntxuav taw thiab ntxuav muag me ntsis tso, es peb mam rov qab mus dua. Ua li ntawd nej ho puas ntxuav tes ntxuav taw thiab? Thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm teb rau Toog hais tias, ob me tub, es cia koj kav tsij ntxuav ua ntej tas, kuv tus me ntxhais yog wb yuav ntxuav no los wb mam li los ntxuav. Ces thaum no Toog thiaj li txawm mus ntxuav muag tsuag tsuag lawm. Ces thaum no Toog ntxuav ntxuav muag rau sab pem, ces Nkauj Rhia tuaj sab nram no ntsia ntsia rau Toog. Toog kuj tsis nco qab ntsia thiab, thaum no Toog rau siab ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag, ces Toog mam ib laim muag ntsia kiag tuaj rau nram Nkauj Rhia nram no. Ua cas Nkauj Rhia nws txawm ntsia ntsia rau Toog. Thaum lub sij hawm uas Toog tig kiag mus ntsia Nkauj Rhia lawm, ces Nkauj Rhia feem kiag ntsia rau nws ib sab lawm thiab. Ces thaum no Toog kuj tsis nco qab xav dab tsi thiab. Thaum no Toog thiaj li txawm ntxuav tes ntxuav muag tsuag tsuag tag, ces Toog thiaj li txawm hais rau Nkauj Rhia niam hais tias, phauj, kuv twb ntxuav tes ntxuav taw thiab ntxuav muag tas lawm. Yog hais tias tus muam Nkauj Rhia neb ho yuav ntxuav no los neb los ntxuav pem no. Ces thaum no Toog thiaj los los rau nram kev nram no, ces Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia nkawd thiaj mus rau puag pem tus ciav dej. Ces nkawd thiaj txawm mus ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag tsuag tsuag pem tag. Thaum no Toog tuaj nram no saib saib rau Nkauj Rhia, ua cas Nkauj Rhia kuj yog ib tug nyuam hluas nkauj uas tab tom nto nto hluas nkauj thiab tab tom zoo zoo nkauj ntawd ntag. Thaum no Toog txawm ntsia ntsia rau Nkauj Rhia, Nkauj Rhia kuj yog ib tug ntxhais uas ntxim hlub thiab zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no zoo nkaus li Toog txawm cia li pib nyiag nyiam Nkauj Rhia lawm. Ces thaum no Nkauj Rhia ntxuav ntxuav muag tag, Nkauj Rhia tig loo los pom kiag Toog ntsia ntsia rau Nkauj Rhia. Ces thaum lub sij hawm uas Toog pom kiag Nkauj Rhia tig kiag los ntsia Toog lawm thiab, ces thaum no Toog thiaj li txawm feem kiag rau Toog ib sab lawm thiab. Ces thaum no Toog thiaj li txawm hais rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam hais tias, ob phauj, yog tias tam sim no neb twb ntxuav muag tas lawm ces npaj los peb mus. Ces thaum no Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia nkawd thiaj li los txog rau nram no. Ces Nkauj Rhia thiaj txawm los ev Nkauj Rhia lub kawm. Ces Nkauj Rhia ua ntej, ho Nkauj Rhia niam lawv qab, ho Toog tus lawv qab tshaj plaws thiab. Ces thaum no lawv thiaj maj mam los. Ces thaum no zoo nkaus li Nkauj Rhia txawm cia li pib nyiag nyiam Toog lawm thiab. Tab sis tas li ntawd los zoo nkaus li Toog los kuj txawm pib nyiag nyiam Nkauj Rhia lawm thiab. Ces thaum no zoo nkaus li Toog thiab Nkauj Rhia nkawd txawm cia li pib sib nyiag nyiam lawm lauj. Nkawd sib nyiag nyiam tsis kam qhia rau leej twg paub li. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia nkawd txawm pib sib nyiag nyiam li no. Ces tej thaum los txog rau ntawm tej ntu kev, mas Nkauj Rhia txaj txaj muag rau Toog kawg nkaus li. Tiam sis tas li ntawd los Toog kuj txaj txaj muag rau Nkauj Rhia kawg nkaus lawm thiab. Ces lawv twb los mus tau ntau hnub kev lawm, ces kuj yog hais tias ua rau Nkauj Rhia thiab Toog nkawd pib sib swm zuj zus lawm xwb. Ces twb los tau plaub tsib hnub tom qab no, ces Toog thiab Nkauj Rhia nkawd twb sib sib swm lawm. Koj los yeej tsis txaj muag rau kuv, kuv los yeej tsis txaj muag rau koj lawm thiab. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia nkawd twb sib sib swm heev li lawm. Ces thaum no Toog lawv txawm los tau ntau hnub kev, Ces Toog lawv thiaj li mam los txog rau Toog lawv lub zos Tiaj Ntoo Tsau. Thaum uas Toog lawv los txog rau ntawm lub zos Tiaj Ntoo Tsau, Toog lawv txog rau puag tim ntug zos, ces twb thaj tsam li yav 4 teev tsaus ntuj ntawd lawm. Cov neeg uas los liaj los teb ces twb los tag lawm thiab. Ces thaum no Toog thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam hais tias, Ob phauj thiab tus muam Nkauj Rhia, peb lub zos Tiaj Ntoo Tsau ces nyob rau sab tid lawm xwb tiag, nws ces txawm yog kiag lub tid ntag. Mas Toog lawv lub zos Tiaj Ntoo Tsau kuj nyob rau ib qho nyuag deb tsawv thiab. Ces thaum no Toog thiaj txawm coj Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam lawv nkag mus rau ntawm Toog lawv lub zos Tiaj Ntoo Tsau. Toog lawv lub zos no kuj yog ib lub zos uas tsis loj pes tsawg thiab, muaj thaj tsam li 20 tawm yim thiab xwb. Ces thaum no Toog thiaj txawm coj Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam los nkag rau hauv zos. Thaum lawv los txog rau puag pem plawv zos pem no, muaj ib lub tsev uas ib nyuag tshiab zog. Thaum no ua cas Toog lawv tuaj deb deb tom no saib mus rau puag pem lub tsev, ua li cas pom ib tug txiv neej yawg Hmoob tab tom txhib txhib taws ntawm mos kaum. Ces thaum no Toog thiaj li txawm hais rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam hais tias, Tus muam Nkauj Rhia thiab phauj, peb lub tsev ces yog lub pem ntag. Tej zaum tus txhib taws pem nws yog kuv tus tij laug Xyeem. Yog li ntawd, peb mus tam sim no, vim rau qhov twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces thaum no Toog thiaj txawm coj Nkauj Rhia thiab nrog rau Nkauj Rhia niam, lawv thiaj los txog rau ntawm lub tsev uas Toog hais ntawd. Ua li cas pom tus txiv neej yawg Hmoob tab tom rau siab ntso txhib taws xwb. Thaum no Toog lawv los ze zuj zus, ces tus txiv tsev Hmoob uas txhib txhib taws ntawd kuj pom dheev. Thaum uas nws pom dheev hais tias yog Toog lawm, nws thiaj li nres zog, thiab thiaj txawm hu luag ntxhi thiab hais rau Toog hais tias, Ob me tub Toog, koj twb los txog ntawm ko lawm sav? Thaum no Toog mam li saib zoo zoo ua li cas tus txhib taws ntawd, ces nws txawm yog Toog txiv qhuav uas yog tus yawg Tooj Txhim xwb ntag. Ces thaum no Toog thiaj txawm hais rau Toog txiv hais tias, Ob txiv, kuv twb los txog lawm. Thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm hais rau Toog tias, Ob me tub, ua li cas koj maj los ua luaj li? Kuv tseem xav hais tias hnub puav tom ntej no kuv mam li tuaj tos koj no, tiam sis ua cas koj los txog rau ntawm ko lawm? Thaum no Toog thiaj txawm teb rau Toog txiv hais tias, Txiv, twb yog kuv nyob los laj laj nyob thiab tsis muaj dab tsi ua lawm, kuv thiaj li xav hais tias cia kuv txhob txwm los kuv ib leeg seb kuv ho puas siab tawv thiab kuv ho yuav muaj peev xwm, seb kuv ho puas muaj peev xwm los txog tsev no. Thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm luag ntxhi thiab hais rau Toog hais tias, Zoo kawg nkaus li me tub, kuv xav kom koj lub siab tawv li koj xwb. Yog koj twb los txog tsev lawm ces nqa nra los rau hauv tsev. Ua li ntawd ob tug no ho yog leej twg thiab? Thaum no Toog thiaj txawm piav tsuag tsuag ib puas txhua yam rau tus yawg Tooj Txhim mloog tag. Thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm hu luag ntxhi thiab hais tias, Tau kawg mas niam ntxawm, yog hais tias neb ho tsis muaj chaw nyob thiab tsis muaj chaw mus lawm no los, los nrog kuv nyob rau ntawm lub zos ntawm no. Kuv ces txawm yog tus tswv zos uas nyob rau ntawm lub zos no ntag. Ces thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm teb rau yawg Tooj Txhim hais tias, Ua li ntawd mas txiv hlob, yog tias koj kam no los thov cia kuv los nrog nej nyob ntawm nej lub zos no, vim hais tias kuv tus ntxhais wb tsis tshuav leej twg li lawm. Thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia niam hais tias, Tsis ua li cas phauj, ntawm peb zej peb zos no tseem tshuav chaw dav dav kawg nkaus li, tiam sis neb nyuam qhuav los tshiab xwb ces cia neb nrog peb nyob li ob peb hnub ntxiv tom ntej no tso, es kuv mam li nrhiav neeg peb mam li mus npaj kom tau lub tsev rau neb nyob. Thaum no kuj yog tias ua rau Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia nkawd zoo siab kawg nkaus li. Ces thaum no kuj tab tom hais tias Toog niam thiab Toog tus tij laug uas yog Xyeem nrog rau Xyeem poj niam, lawv tab tom los nram teb los txog rau hauv tsev. Thaum lawv txog rau hauv tsev lawv thiaj tawm tuaj hu Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam nrog rau Toog lawv yam luag ntxhi thiab txaus siab hlo. Ces lawv thiaj li mam sib pab muab Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia lawv cov nra nqa coj mus tso rau hauv tsev. Ces Toog thiaj li txawm cab Toog tus xob nees coj mus khi rau nram nkuaj nees lawm. Thaum Toog lawv los txog vaj txog tsev li no ces hmo ntawd tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm mus ntes tau kiag ob tug lau qaib sam loj loj los txog ntua, thiaj li muab tua rau lawv noj ib pluag hmo ntawd kom tsim nyog ntag. Ces thaum no lawv noj hmo tag ces kuj yog tias ua rau Toog thiab Nkauj Rhia nrog rau Nkauj Rhia niam lawv sab sab kawg nkaus li, vim hais tias lawv twb los tau ntau hnub kev lawm, thiab lawv los yam uas yeej tsis so li. Ces thaum no thiaj li ua rau Nkauj Rhia niam thiab Nkauj Rhia lawv sab sab kawg nkaus li. Ces thaum no hmo tag nrho xwb ces Toog thiaj txawm mus nce chaw pw lawm. Ces thaum no tus yawg Toob Txhim tus poj niam thiaj li txawm mus pua ib qho chaw rau Nkauj Rhia thiab Nkauj Rhia niam nkawd pw. Ces thaum no lawv txawm pw ntsiag tag lawm. Ces ua cas thaum uas kaj ntug txoog xwb ces Toog twb sawv los mus txib txib taws ntawd mos kaum. Ces thaum no Nkauj Rhia thiaj li txawm sawv thiab tawm tuaj nraum Toog nraum no. Ces thaum no Toog thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia hais tias, Tus muam Nkauj Rhia, ua li cas koj txawm siv sawv los lawm? Thaum no Nkauj Rhia thiaj txawm teb rau Toog hais tias, Es twb lig lig lawm ne, ua cas koj ho sawv lawm thiab mas? Thaum no Toog txawm luag luag thiab tsis pom qab yuav teb Nkauj Rhia li cas li lawm. Ces thaum no Nkauj Rhia thiaj txawm hais rau Toog hais tias, Es yog li ntawd nej lub hav dej nyob rau qhov twg? Ua li cas koj tsis mus cug dej mas? Thaum no Toog txawm luag luag thiab thiaj hais rau Nkauj Rhia hais tias, Peb lub hav dej nyob rau puag tom ntug zos puag tod, twb yog kuv tos ib pliag no mam li mus xwb. Ces thaum no Nkauj Rhia thiaj txawm hais rau Toog hais tias, Yog li ntawd no ces koj coj kuv wb mus cug dej xwb. Ces thaum no Toog thiaj txawm teb rau Nkauj Rhia hais tias, Ua li ntawd los yeej tau. Ces thaum no Toog thiab Nkauj Rhia nkawd txawm nqa leej ib lub raj mus rau puag tom ntug zos lawm. Ces thaum no Nkauj Rhia thiab Toog nkawd txawm mus cug dej tag thiaj li rov qab nqa dej los rau hauv tsev. Ces tau ob peb tag kis ntawd mas yeej pom Toog thiab Nkauj Rhia nkawd mas yeej ua ke nraim thiab xwb, yeej mus kwv dej los ob tug luag ntxhi xwb. Ces muaj ib hnub thaum yav kaj ntug txoog ntawd ces Toog thiab Nkauj Rhia nkawd ob leeg, nkawd txawm mus cug dej rau puag tom ntug zos, tau ib leeg ib raj dej kwv los tsev. Thaum uas Toog thiab Nkauj Rhia nkawd kwv los txog rau nraum zoov nraum no, ces tus yawg Toob Txhim nws twb tawm tuaj nyob rau nraum zoov nraum no ntsiab ntsiab rau Toog thiab Nkauj Rhia nkawd tag. Ces Nkauj Rhia thiab Toog nkawd txawm nqa dej dhau plaws nkag mus rau hauv tsev lawm. Tus yawg Toob Txhim txawm ntsiab ntsiab rau Toog thiab tus ntxhais Nkauj Rhia nkawd xwb. Tus yawg Toob Txhim nws kuj tsis hais li cas rau nkawd li thiab. Ces twb tau kiag ob peb hnub tom qab, tus yawg Toob Txhim nws kuj tseem rov qab pom Toog thiab Nkauj Rhia nkawd ua ke mus dab tsi los nkawd yeej ob leeg mus. Ces thaum no tus yawg Toob Txhim saib saib rau Toog thiab Nkauj Rhia nkawd, mas ntxim li nkawd yeej sib sib swm kawg nkaus li lawm. Ces thaum no ho tab tom hais tias Nkauj Rhia niam thiab tus yawg Toob Txhim no tus poj niam nkawd ho tab tom mus ev dej los txog rau ntawd thiab. Ces thaum no Toog thiab tus ntxhais Nkauj Rhia nkawd ho tawm mus rau sab nraud lawm. Ces thaum no tus yawg Toob Txhim thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia niam hais tias, Phauj, lossis niam ntxawm, koj nqa koj raj dej ko mus cia rau hauv tsev tag koj tawm tuaj nram no, kuv muaj lus nrog koj tham. Ces thaum no Nkauj Rhia niam txawm nqa raj dej mus cia hauv tsev tag thiaj tawm tuaj. Ces thaum no tus yawg Toob Txhim thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia niam hais tias, Niam ntxawm, kuv hais rau koj txhob xav li cas thiab, cas kuv saib zoo nkaus li koj tus ntxhais thiab kuv tus tub no mas zoo nkaus li nkawd twb sib sib swm kawg nkaus li lawm. Ua li ntawd koj ua niam ntxawm ne, koj ntsia zoo li cas xwb? Thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm teb rau tus yawg Toob Txhim hais tias, Ob txiv hlob, kuv tus ntxhais thiab me tub Toog no, nws yeej sib sib swm kawg nkaus li lawm. Peb los tau ob peb hnub no xwb mas nkawd twb sib sib swm kawg nkaus li, thiab zoo nkaus li nkawd yeej sib sib ncawg heev li, thiab nkawd mas yeej sib sib swm kawg nkaus li os. Thaum no tus yawg Toob Txhim thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia niam hais tias, Yog li ntawd niam ntxawm, kuv hais koj txhob xav li cas thiab. Yog hais tias ob tug me nyuam nkawd ho sib nyiam, nkawd sib yuav, ua li koj ua niam ne koj ho puas txwv txiav li cas thiab? Thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm teb rau tus yawg Toob Txhim hais tias, Ob txiv hlob, hais txog qhov ko xwb tsis muaj teeb meem dab tsi, tiam sis ntshai tsam koj tsis pub koj tus tub yuav kuv tus ntxhais thiab xwb, thiab tsis paub hais tias xyov nkawd puas sib nyiam tiag. Thaum no tus yawg Toob Txhim thiaj txawm hais rau Nkauj Rhia niam hais tias, Tas li kuv saib thiab kuv ntsia lawm xwb mas ntxim li nkawd yeej sib swm thiab sib ncawg kawg nkaus li, thiab kuv saib zoo nkaus li nkawd yeej sib nyiam kawg nkaus li thiab. Yog hais tias koj ua niam ntxawm koj tsis xav li cas no no ces, cia wb hu ob tug me nyuam los noog seb nkawd ho puas sib nyiam. Yog tias nkawd tsis sib nyiam no los mam tham lwm yam, yog hais tias nkawd sib nyiam no los peb mam tham lwm yam thiab ua li puas tau? Thaum no Nkauj Rhia niam thiaj txawm teb rau tus yawg Toob Txhim hais tias, Ua li ntawd los yeej tau kawg. Ces tau kiag peb hnub tom qab xwb ces muaj ib hnub tus yawg Toob Txhim thiab Nkauj Rhia niam nkawd thiaj txawm hu Toog thiab Nkauj Rhia nkawd. Ces kuj yog hais tias tab tom Nkauj Rhia thiab Toog nkawd mus da dej los txog ntua rau hauv tsev thiab xwb. Ces thaum no Nkauj Rhia niam thiab tus yawg Tooj Txhim nkawd thiaj txawm hu Toog thiab Nkauj Rhia nkawd los sib nug hais tias nkawd puas sib nyiam tiag, vim hais tias yeej pom nkawd ua ke txhua hnub li ntawd xwb, mas zoo nkaus li nkawd yeej sib sib nyiam thiab sib swm kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nkawd puas sib nyiam tiag? Thaum no Nkauj Rhia thiab Toog nkawd txawm sib sib ntsia tas, nkawd ob leeg yeej teb ncaj qha hais tias nkawd yeej sib nyiam los ntev lawm. Ces thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm hais rau Toog thiab Nkauj Rhia hais tias, kuv hais rau neb ob tug me nyuam li no, mas neb tsis txhob dag na. Yog tias neb sib nyiam tiag, kuv xav yuav muab neb coj los sib sau ua neej. Thaum uas tus yawg Tooj Txhim hais li no tag, Nkauj Rhia thiab Toog nkawd hnov li no, mas kuj yog hais tias ua rau nkawd zoo siab thiab luag ntxhi xwb. Thaum no Toog thiaj txawm hais rau tus yawg Tooj Txhim hais tias, txiv, ua li ntawd koj hais tiag los hais dag? Thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm hais tias, hais tiag tiag me tub. Ces thaum no kuj yog tias ua rau Toog thiab Nkauj Rhia nkawd zoo siab kawg nkaus li. Ces tau kiag ob hnub tom qab xwb, ces tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm muab Toog thiab Nkauj Rhia nkawd coj los sib yuav. Ces txwm kiag peb tag kis xwb ces thiaj txawm muab Nkauj Rhia thiab Toog nkawd coj los hu plig khi tes, thiab muab Toog thiab Nkauj Rhia nkawd los sib tiv ua niam txiv lawm. Ces txij kiag thaum ntawd los Nkauj Rhia thiab Toog nkawd thiaj li txawm sib yuav lawm. Ces tau kiag li ob lub hlis tom qab ntawd thiab xwb, ces thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm hais rau Toog thiab Xyeem nkawd hais tias, ob me tub Toog thiab me tub Xyeem, tam sim no kuv saib neb twb muaj poj niam tas lawm thiab. Ces cia ob peb hnub saum toj no es cia kuv mus ntes kom tau tus heev nyuj es coj los ua neb plig, yuav muab neb hloov npe tshiab, vim hais tias neb ob lub npe ko tseem yog npe tub hluas xwb, tseem tsis tau yog ib lub npe uas muaj tsim thiab tseem tsis tau yog ib lub npe uas kom ruaj thiab kom khov, kom tawv txaus li. Ces thaum no tau kiag peb plaub hnub tom qab ntawd thiab xwb, ces thaum no tus yawg Tooj Txhim thiaj txawm coj Toog thiab Xyeem nkawd los mus rau puag nram lub qha nyuj uas yog lawv lub tshav nyuj, thiaj txawm mus cab tau nkawd ob tug heev nyuj coj los tua thiab muab ua Toog thiab Xyeem nkawd plig, uas yog yuav muab Toog thiab Xyeem nkawd daws nkawd ob lub npe laus ntag. Thaum uas lawv tua noj, thaum lawv muab tua lawm, ces lawv thiaj li mam sib pab nrhiav ob lub npe rau Toog nkawd. Txog thaum kawg thiaj txawm muab Xyeem lub npe laus daws hu hais tias Paj Xyeem. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib peb txhua leej txhua tus, nyob li Kab Toog ntu 18 no, kuv dab neeg Hmoob tshuav muab tham cheem tso tseg li no ua ntej cia, es peb mam li soj qab taug lw mloog dua Kab Toog ntu yuav los tom ntej no uas yog ntu 19, mas haj tseem yog ib ntu uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Thaum mloog tag lawm thov pab kov like kov share, nyiam subscribe rau kuv thiab. Es thaum mloog tag thov kom nej txhua leej txhua tus tshuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo es ua tsaug ntau.